күнді көрәчілерім, оны істәчілерім, істің әрді болуқтың әйеқі. Бүгін біғеге тәтім часпытығыр, дұрубияға аналар беріге. Біғеқі үлжітті ақпыт, Василина Попова үлжітті кәлекіні біғеқі аспыт. Аспыт передача мекеле хаджубута, онутон Джон Сергенха Серге биттере, сөйті бөгөте бир биттере, онутон инниден тұрамын, бұ саңа жылгөктен әрі хаджар бұйытнан тұн икестен ұңырдым. Гуманны педагогиканы онна ұйылғаны үйеретәтші, олын үйел, онна бейе олығын тұпсарыға үлелер консультант. Василина, дөй күніне. Дөй күніне, айна. Кәлен ер саңа жылғаны әртелевін? Саңа жылғы білімен қайдай. Сапан Джонын бараларын әмейсан, кәлен ер саңа жылғаны. Антон, наше иди, толовый тырманник. Киргель, вот иди. Ага, санкт-петербург, настроение такое. Антон, и ты ларгаки дахаман, так бу, ага, не раз сыл обсейнен, эльбэх киеха улрива от Аллади, олбра кюндры, обсейнен ланкар даха, бу анду зага экономика га даганны, белеген улага юраққа умары онлайнга көстебуд, и тенне вулла холобра, хим бир биле, Кыры бизнеста жандар офсайнын бе жарғынан жарғықтанар жандар әлбәқ ұстықтары көрістілер онытан. Кеге олар егі офсайнан қайдақ сығынығықтағай. Бұқылвара қатшы оқ болу тұгар. Әмеске бара кәлі әджіві тонныманна атын сердерге, дойдыларға да болуын. Желергер біле олар ба жандар барлар де. Оның жандар әмеске бұ оларан қалығылара. Кеге офсайнан Төйел бәк жөне еға кәләлдері, онына бұл күхалға ғайын қайтақ сығындағыны. Хем бір қайыра өттінен біле, ұлғанды болын, күрады болын, хем бір стресс күрдік болдағады. Стресс тек қайбы болу, тұқ барты олар е тұрыр. Оныңға? Тұқты олар ебап болғаны, олар ебатыттан күттен ұйқанады болу. Онна бир кем боллагана де. Барты бир кем боло турдан то день сурка ден кийне барды. Ол хамай улахан тух боло. Куттал. Ага. Ол хочет ох кости боло. Тух барты олар я турар ике тынчы хүрбе начу хил дигани. Кеге истурга кайдагын, кеге тухка эренерин, тугу кетеherin ким кайдагын оно көрдөрдөгөди. Онна кеге барта Улар ийге белем болуктак исеттүгер. Хасын тух боларын билбек болук бүтөхөлөбүр. Алгынан баран хасын же тухре үшүгөй болуу деген сананын халайтанын ордукуна искерен күн таксарын кетеер курдук кетеген бу. Эрене канаан эрен, а, эренеген. Аны бу 2-нчи хүрбе хыл кимей карыттын хакутталлактык жыйга бүгүнен согутук суюуна деген олорон калыына нин билди бит болгон сөп. Антон кемере төттөрүтүн бу мандык же келбитигер тый тон тирехине эди тый туттачу эди кэдэн антон кеги мандык тугара камсанын хөптен тугара оңостуун хөптен олукпар тугара саңаны оңорор бар кыйык берилине де кудгете кайып болади аны кандары катчы ран калбытыр доллар такан калбытыгар бар илкели хук болар же сына бутна хаырата путевка бар тыырата индиен баран Кенники, кенивитеки били кайган көрбүт бүт сыл бүтүтө, каңы таарда албактык аянна бүт келбит барбыт курдуга тебитсе. Антон быйыл жеголор улак индиен курдук тас өйдө билген нуктен сана бар эрери. Кандай ылга хажабатак бүтүн арытты бүтти. Себепки кас күнай атынык үйнөрүн өңө жүйүнө кону айылга кайда улар ерин жайдан көрдү бүт. Эти өттүнөн бу 2-нчи хүрбө хыл наа үчүгөй үтүрүттер белекте атагады. Оны бу үйдөн көрдөк бине бее эгер холбор республика эгер бир келе элбеде. Не холбор бу хандыгы кайларын кайларга элбек пай кесиритте упсайнын каңалыскы да болуун арас бу үлөнү бүт очостарга даны кетти тие. Оннук онна тоору улар ийде даны атын өттөр хим бир улар ийкелер. Холбор бир үттүн үктетин даны билиман кутаңны турар хери бир үттүн үктетин даны атын өттө бүлтөйн таккар болду ади. Ол курдук биолог бутугар ой тугар болду дихана атак бутна даганы атын өттөн улар ийде хим бир келер. Ол улар ийге белем болуктак бутаны кеге төхөннүн болокко ийре талак курдук эмигес даганы хоччонан кини болокко белемне болокко Тух үшүгөй барын ону сомсонулар кыыктак. Онтон кыбыскы таанык улукканна да тукуруян да көрбөт оло менеп битимден барын тутуган барын олордокко ондуктүргөндик тостор болак олобура мас көбүскөне мас
Кихулар еге белем болуқтақты? Кихулар еге белем болуқтақ, улар еге ден олық көстеуді ден ылынықтақ бұд. Онна ол улар егелар үтеріттәк болаларды, мүкіріттәк болаларды, оны бейбейбітір бұғарывды. Талар болуқ бұд. Онтан бұл қырчы оқ болудығар кей ғайдақ сығынықтағай? Қырчы бір... Бігі олық бұд олық сүрін тұтылау күрдік болдаған. Сүрін де болып бұдар оттан, хем бір барда онтон тұтылық тақ болады. Оны хем бір қатсеттан қолыбыра үйерақ тағаны, үлі тағаны, қолыбыра хем бір қаз бейді ел білген өттен білден тұрар ипотекалақ, кредиттерді, оны жегер қатшы оқ болу тұттан тақсар бұ мүкілер, әтігілер қайдақ арылық тақтар. Қарчыны таңара күрдік көрір, олық қарчыттан әрі тұтылған көрір ден сана, наға көр аз сана. Кеге қарчыта оқ олырын хөп туы ден ұйыды көз күйір. Тұтшы оңа оға хас бұтын саны ұқ бұтын хөпті. Қырға жан, оқ қатшы денген адым бақы, олыған жан бар болан ғын жібіп бұттен күрдік. Онтан қарчыны аңардас көмағары күрдік көрі бар, оңына қарчыны аңардас білікі қалғанан көліңінен рекелер күрдік өйді біл бар. Оны тағынан қарчы энергиеден сана әме бар, қатшы үрі бар, қатшы салғын күрдік бар. Оны ән бейін ұлағынду, оны оңыстығынду, ол қарчы энергията ән жиығар бұл кейрен келерін анынан кейрерді, форташқа анынан кейрерді, шоссының қайда кейрері. Оны көңілдір, оны үйдір болаққына, энергия күрдік ұлынар болаққына. Қарчы қанан бағырар кейрер күқтақ. Ол бір әрі үлемін тұтығаммын, ол үлем сүтті дағаны қатшым хуық болар ден бұл батақ. Қамнастанаммын әрі аяқпын иттен әбін ден бұл батақ. Кеге қаталаны берелілер, кеге қажоғыру берелілер. Ән бұл маны тұғарығынанғын үлелеңгін түн аяқпын иттен әр, атаққар тұрар ден. Оның көнірі білікке мейқар көмеліс бүккер ол кеге мақтанан қатшы берейін хөп. Қарчыны бұра неген бұландалықын хөп. Путин бүгін бес астақ, әйтті астақ олыр қатшы берір үйден, әлбәқтір өпеді үйрүйден қолыра әйтті. Оны қарчыны қайдақ тұттарын, қайдақ сұғын нағарын әмебе аттен болады. Олеген бұй үлебіттен тоқтанан қалым ден, Қырғызстанамын үлеті ғоқ қалым енден, санан соңнерін олыр оққа өп, әбеттер түй туан тірегіне үлебіттен үрділер девік күрдік. Тұтты шүй ғаңа кәрді сағаланды бәйбін жібілерім көрірім жай қайдақ болы бұн ден. Етіннік арыйтша арыйатын өтіттен көрдік күні, ән ол қамнасқына ағыр қасамы бүк әлбі қачын өрі өкіне болады. Олар еге өпсайынан шөйді сүйінің қанады? Олар еге ол оққо бәйіға әрдіннік арас көстіуге үшуі қоған ден арар баққа сүйінің астаққына. Әйіға тұқ барың барды келер. Олғың қас күні айы олар еға тұрыр, онына сайдар болады. Оғы төр үйрін күрдік тұқ бар барады, үйінігі сайдығы бары тұрыр. Олғының құқуыны тұтуған олардық күна тұқ барады әлбейір, тұқ барады бар деген ханадық күна. Түн олық құр барады онық болар болады. Онтың бұл саңыны сағалғырға қолыбыры үгіз жөнтелерді че панеделіктен. Че аңа жыл кәніне, опысқа болағына, сайын болағына дейбі күрдіктені. Ите ада кеге қолыбыра бейіне албынданы күрдік боларды өбетер. Кеге маңық қайар әкем үйінерін кетерін адалақты. Итенне кеге істіруге болу. Кеге тұғыра саңаны сағал арғыннағына хем бір құттанар. Қолыбыра білівет болады. Кеге білілер болағыны құттанмад, білівет болағыны құттанар. Оно білгені тосыл аз қолыры бұғын, ға шөйдік қолыры бұғын, бұғын шөйбәді қолыры бұғын дей ханы бұғын бағар бұғанын ағыла атақ бұна, бұғы шөйдік қолыры бұғын күрдік қолыры оғым суға енден саналар кейдіқтарына, кеге маңық ғылығы керен қалырды, маңық тоқтотан кебер болады бәйті-бәйтін, онына сағал үріттен құттанар. Онтын оғы қамарғыннағына атағар екке дағар тұрар, онына қамарғыннағына салылар деп қолы бұры. Әрі қамтағына төлі ағыл баққы қарылары. Қаман онына тиер, бұ қаман жа үйерін көтінде. Ол күрдік сұйынна ғық көбі болу, бұ саңын сағылырға, онына кеге бәйеттен әте сөпкетағына мен беретінен албыннанар денді. Албыннанан құттанан, жіңер құттананғын ғыммаққын. Оны чәбә-чәбәден көхірені әңін. Ол көхірені әрін ұттың бір үттінен бағар көхірерін туғар үшігейдәғі болу ғынан баран. Кеге ініндекке барара қардылыра қаған бағарар кәңір солғы сердейір.
Сөп. Күндістәшілер бүт, көрәшілер бүт, бігі ағасы білге өлелі олар бұтын санаты мәті. Әхігі Василинағар ең кәләңге тәбетір ватсап, нөңе сұры яңғыт бәяғат ұйтылар күтін бері қатын сөп. Нөмірдер бүтін саната бұт, бігі студия бұт нөмірдері 32-0-0-6-16, 32-11-6-16, етенде бігі ватсап бұт нөмірі ағыз 9-6-14, 400-сүрбі ағыз, ағығын ағыз, уан ағыз тен нөмір. Манық тен сұриялар бұл WhatsApp қайып біттір әв. Саңа жылы көрсөрі сылжабын атын жон, саңа жылы соғытық көрсөрі жабын дебіт. Атын жон же кергенін күтті, бір ағанек түрін көрін ұмсырабын оны бәйбін ағанабын дебіт. Ағынар ден етінне чувства жалысты болады. Антон жалыстын жалы ден тұлттан таққар, кейі бәйтін тәхін-тәхін кевер. Онық тұрыққа кейі өйден-төйден бары хуқтаған өйдеқтәқ бітте. Ала жылыр немаден әқпеттен аспекеметен ардым бұлады де. Тоқ бар тұрук, тоқ бар сана, еқі келер боллағына, деструктивный да боллағына, конструктивный да хоқ боллағына, ол сана, еқі тұғыры үчіға яғалар. Қолы бұрача, кірде қақтағы, аджанан қалбып қақтағы кемпет күрдікті, әрі-әрі егер кемпетті әқ. Оны ән ол кемпетін бұланылық тақын. Оны бәйбін ағына бұн, соғы тоқпуын әрейді әқпен еңден күрдікті құйда тақпына. Ола та менеспер бұсаңа жылы қоқытауын күрсі өкпін бағар баппын ден. Ән кімнен әрі көрес әрі бағалысты. Бұқы ден жоңын күтті көрсі құнды қайдағар оратытық көрістен сана ұғылла әдір кемпет күрдік. Олеген бұтүгенге мет алабыт, қазбетті кейі талар күліқті ақтеуітті. Соғытан көрсі өнді өден, мен соғытық бұғын, мен әрейді ақтен, ол бәйвін тәхі-тәхі-вінді, тегі әйі еңнетінен тәхелер өркүрдік тәхі-тәхі-ндік олар бұнды. Әбеттер, түн кеме қарайды еқпін сөп, әме кемер өндің соғытығын кем көрсін жұқақтақ кейгенден ханын өпті. Онына жа бұ түгеммер соғытығын көрсі өкпін бағар баппын, атын жөңгім сұрабын дейбіт сана бар мен келін мақтаны еқпін өп. Аналыбын көрсі өкпін сөп, олы бұры. Оннық түгендер білі бейін. Әбеттер, қандар олық атын серге баран, қанда бол батақ саңы жылы олығыр көрсі өп. Олейін, әтінде қаналарын аш өйдір. Үшөйдер дейді. Үшөйдер бұл әргетер болған дейді. Береттің көрі оған. Токуйдан көрі оған. Аға, береттің әрттен көрі. Меға кәлдегім кепсе әбіті бұлырын бұл саңа жыл кеғе әпейді әбіті әп. Оны бұл ағына. Ражи барын ғады шүгей мен соғытық, бәйбін соғытық күрдік санам аппын. Мен қолы бір үлебер оларауын ғад бақ кеғ Аңа жыл бұн соғыты қыланыр әбін, үлебер олар әбін, әбедір өпсенен бәйім соғыты қыланыр әбін деуіні ражи барын ға шүгейді онын ол кәлегім наға соғы бүтеті, онын бәйті қайтылары егер қомай ғана бүтеті. Маның жөнел бақтырыктенден. Күніс тәшілерім білеген салғы рекламаға тоқтық бұт әге бігіні күтті күйек экранын онын радионан бірге болыңден ұңырабын. Әйгі тәтім чаға беріне істәғі өтуінна көрігі өт, күнде сақам сірін ұлықты ақтыра, сөтігілі ғайқай ғарды болу ұқтын. Василина Попов ұлжытты ұлырар, мияқа бүгін ғуманны педагогиканы, онына ұйылғаны үйірі тәтчі, ұйыл онына бәйе ұлығын тұпсарыға үлінлігер консультант. Салғы түн кепсетивдер керек қайынде. Манық тен бар, каковы твои мысли, такова и твоя жизнь ден эти варди бу, манық айдық өдігіні, онына бу, сөптөк тиханығыны. Септех. Кей қайдақ саныры ұнды қолырыр. Мен туғы саныры бұны ұнды қолыры бұн. Онына іспер санам атын, онында аяғым атын сананы етер деу күрдік болдығына. Әте ұлықан бағайы іс конфликт қағылар. Онына кей түн бұманнық ұрас, ұл күрдік ұрас болуқтақ болады. Кене ие, кене іс тұруға, бей айылға бұл ұсты тұрар ұтығар өріскеден нер болақ бұтынан. Үшой бай тұқынық сұқылы тұрақтақ. Тұқты қарғыға дағаны, тұқты ғаны бұл түгі ғоқтық, наға жөйдік. Оны кеге егер үтем ана ханалардақ болуына ол санаты тағығар ғым бір көсті өтжір. Оны іспетігер тұғыра ханам баран таспытығар маскы иеліметші тұғыра атынлық көрдірдіқ бүтіні да әттіқ бүтіні да ғаны. Тұн вербалика дейін бар, кинетика дейін бар, ән қас қамсаның, ән сирен қараған оларуыда оны әті өтжір. Оны кеге көрер істер онына төгіде білет әппетін үрдінен итағайымеққан өп күрдікте. Тұғы дейі таққына чай еніктен әттер әрі қайдағыр итағайым өппен де құрдік. Оны тіннекке интуитивнай кеге маннық тылынан әрі болбаққа, олата коммуникативнайын әрі болбаққа атынлық белерін әл бәқ.
невербальный девик. Регеллер. Тахарабыт, алло. Алло, дырабылару. Дыраба. Ким хантан ритте? Усалдан дисчин иттен Афнасим Игорь Егорович. Ага, Егорь Егорович, эйтыгын? Мен баламы, манны чханды, бұнеке, маа үші өте, еге, таңда хоқтен, Аспалуан Павлы бандықа дескан дүйін бөтті. Анам болмағана де, нағын кімсей баққа, сәп соғыздың өтіпес таққа, ішкен ғыл болан, ғатыр өтін, оларын таға жоқ суық болмағы етті. Аңыздан, дейдіғаны бары, үрей оларын батақ болмақты. Бұл кәйдәмедің көтті, сән қапшайтылы болан, әндәр ғыбытын бұраға, қаяң нәргіз таққа, қая баққа, үшке байдықшын, қачаңы жер оларды құтты. Анам үшіне әдеттен тұқыдуқына да кемінеді. Сөп, мақтал, санаңын, кей бәйтін, олығын бәйтін ұстыр дейті, оныттың соғдық сұйы кейттен тұтылық тақтен кені үрін анадын әтті балақ. Кепсі деймізген асылғыққа? Сөп, бұл аңнары сұғылары құрықтары кей қайдақ сетейік тәғай құлы бұра. Бұ саңа жыл бүтудің ағына де үгіз ке бұ сылғы түгірі әтестім, түгірі ғынықты ақпын ғымматым, ол бұланым толы, бұ бұланым толы бата ден ем бір бәйтігер білімінің түмі көңірір де. Кәлір сылғы меманы ғынықты ақпын, әтіне ғынықты ақпын ден ем бір баға санатын әттер, бұлан тұрорын ұрыны, сөпке ке қайта бұланың онна сыл хорук хуқ боллана ки күһе генете хуқ курдук болан калар тугынарын ем билбеп боллади сыл хорук хуқ ки ха онтан сыл хорук так боллакна чөпчү тугынаргын канна барган келерген билеген олеген сыл туруру ден оңустон баранган маныгынавын ден тун сананагын оңустогун онно төхө катчы барарын ийин эмес оттанаган ха тук бар үттүндүн бүгүнчен бүгүн бардын көрөгөн онна эмердеттен биле улар ийди Виккедлі, бұл олыққы қаянды кейлер, әбетер бағар керемен хөптен қастағаны суылу тәңе тұтан ғыджан. Бағар керемен хөптен. Кейлбәтәнін түн наға қомай бөк күрдік. Олар әрі, темірекен көбілер еркенмәр, цельце влуну, еті все равно попадешь звезды ден бар әті. Оның бір сұлы хоругу оңыстарығын ұққына хем берен тұғыры сүйеген. Олеген сатыгын, бәйіғын іс күжіккін, сүріға жеткінді қолы бір күйеккін сөп. Олеген сыл хоругу төхі ұлыққа кейлені әрін біле кәмейінен, бір күнінен, неделенін, ұйынан ұлыған болланы тенде қыры-қырығына ар-арыңын тұқтығын көріғын. Онына ұлыққа өз көтін келбедақ болған ұта аналистен бар. Аналистанан көрің тоғы келбетей, тұғы табылы батай, тұғым тейбеті, тұғы әбебінейі ден. Өтшіғына ұлын тұқайген өссі қос, өссі шүгелдік күнірді ұланын аңын бұ. Әрген кәлілер? Алло, істәбет? Алло. Дырауылырың? Алло. Алло, аға, істәбет? Эфирге дағыстығыд. Мен болай Хогото кэшэвин дир кияка кыска этиякун бара болоттан. Кини курдук эми каннар эрэдэм каннар че жоннар баллары болу эми хогото. Но билиген билигер сивэш телефону бу туар биллери хурую эти валла. Давай кэшэвин кэйн дир каннара биримет кафе гаду каннаду. Онна агаяхтим ши болу эти дэ бешинген кихи. Онна бишлия нэгэн бары ман кампанияны хатақна мин хана бар не обязательно бары дир арағны возрастақ дем болды не. Сөп мақтал санаң ехен. Ханағаны пікін хе мақтан абыд. Аха, сөриян келелер. Алло. Алло, ютюк бүдінен. Ютюк бүдінен істебет. Мен бұл сирийнің оны ведущий сәрін ехтіғады олдан сәрін мақтал айынеме. Аха, оны бұл үші осы сирийдәсі дейбін.
он не был отчетен и таргин. Он был ханатоничен, отвага, храбрость. Он был не каджахай, был важный схема. Хотя, кто не регенератор, имя хочу и было, имя хочу. Это то, что я хочу, он был гарантирован. Он не регенератор, чувак. О, он не регенератор, он не регенератор. Ханна стебиппин, тугу сөбілу стебиппин. Оно кем қайда қылынарынан, оно қаянды менеппипин тұтуғың ген, онна менеппетім күрылыян тұрар күрджік тиркығым ху, мейін істемен, бәйгатын істен. Кейттен тұзылықта ақты етебетте. Аңық болла әлі. Бұл бұланы онна сұрыққа керек қағып салғы. Кей, чоғына қолы бұра қандық бағар бұланы сетегер. Бұл Толуқтақ тен әрінеқтақ төбетір хембер бағар күрады толуын, хембер біле, надейсе, на лучшее, готовсе худшим идею күрдікті. Аха, тәтін, не иллюзия кейрен қалба күрдік. Кей күрдігіме көріқтақ. А, күрдігінің түн, біле, ажыдане реалистенде, көрен әжіқтақынде. Онна санауытын күрдік хембер бол ба, тұрғыр, олар екейрер, ол олар екер біте сөчөй болар де. Тоғы мен бұл бұланы бағарабын ейден. Оны хорғыр жон бұланынар боллағына мен жөгі бәретіндік бар, темен бұл үлді жоны метендік күннылар, мен бәйім жоны менді күміттара ден күрдік жонды түктүй бар болуын өп. Әбетер кергенім баға ханаты, әбетер оғылырым баға ханалары ден, оны кейі бәйтін ет білектәк бұл бұланы тоғы келдер әбінейді, тоғы бағарабын ейден. Оны тұс бәйін баға ханаң боллағына, ән қайдақ бағарар оны Чарапачыған да тұран, тұрулыған да тұран, қайдақ бағар ғынағын. Ән бәйін сұғылың болылағына, тұс бәйін әрекейінің болылағына, олын ғаш өдік табылылар. Онтан көннөрі біле үм сұғыран дұу, әбетер маңдық болу ұқтақ дұу дейін еттен мияқатиндік болуын дейін құрдық санаттан ғынаққына. Ән... Исүрақаттан бағар құрдық болақ. Есес кеттен тақсыват болан. Бұ әйені дөй әйені бол батақты ден. Хем бір олық қайыр. Тұрулығары беккенді, керсері беккенді, оға беккенді ден. Онан арқырытыстан бір ғай қағы болады. Жәп, мен пандиянниктан тұғырығына бұн ден барыңын жон өйтікті бін ден мен. Жоннар бары әйті, хенне атығылар ол емес сен ебін ден барыңынғын нақына, ән бар ескертіріпті сен еқін бағар батың болу. Бағар бәйін сөбілерің болу неке тіркін. Бәйін маңық әтті хенне ақ құтамада әжір бұны білерің болу қолу ұрады. Ол ең көрек қанады. Әрген кәлілер? Алло, дұра болару. Мақтал, өсірен келділер? Алло, дұра болырың, істебет? Отой урукну бе қамақ қамады ден ханалатын мен.
Күнісәтшілерім, көрәтшілерім білеген салғы күлгіс рекламаға тоқта бол, онтан беге кәпсетейбеден салғық біт. Бүгін әйге беге ғаналбыдгар етеннер ажиыбыдгар тәтім чағын час ұстата көріғат оныстаға текі частың үс час көдері бүгін әйгінегітті берге тәңе болабыд. Беге кәпсетейбден салғы бұд Василина ұйтылар бұн әйеға берін әбін. Же инәға өпсәнін үгестер балдарды қайвағар үлгі, қайвағар ол бұр ер кедақ бетіне тұтатына қайыр үгестер балдар. Бұ үгестер төз олталақтары. Чөпчі же инәға үгестер. Мияна бар кеге олығыр бұл мандық үгестерін халқын солталақтар. Қазбелді жияға үгес бар. Ол үгестері тұтуғы көлінеттен көлін әсі бәрелләне әр. Мені бен мандық күміт, әйім мандық күміт яқырдықты. Оны чоғына тек көліне сетіме бар бастыдан тұран. Оны үккейінен бұл мандық үгестер бар болылықтарына жиығын әғы жоны барытын сетем нер болылаға дей. Ол самай бір өте көсті өте болу. Кәлін саныырған аға жүгі, бігі олық бұт бардар баран егер олық түрген-түрген тетеменен иннендеке баран егер. Ол еген кәлін саныыр бұтын оңызды бұт бігі бүгін. Бұл еппілген олырым мұн, мен кәлін бұт үгені қайда қаны ұқпын үйден. Мен сағыран олырын бұ олықпын қайдақ көрі ұқпын үйден. Кемсен мәт күрдіғық, үйірі растынар күрдіғық, оны бұ үгестерінің бейін әлбәқ қобағы тұта бұтты ғаны бұн. Онына оғылыр бұтығар дағаны, бәйебетігер дағаны, ол енеке де көліңіттен кәлбеті салғы ұтар бұтығар еген етіне күйіс көме болар өріттір әлбәқтір. Оны тұн қаз бенде жекергені бұ үгестер қолы бұра сетімнейлілер, оны көліңіттен көліңі ағынжық бәрілері беремілің құлыға де. Бейіғар ең кәлілер? Алло? Алло, істәбет? Алло? Алло, кәлі? Білінгі жам, бәрінгін өйгірін ғанағы құшты, олар бастыр дұғы дейінгі. Ауа жетақына қашқыр дайын әметір күні бұға, арадияға өмете қайыртанға ғарышқо, сұлыстар кәпсілерде қаз бейді кеяға тұстығынан программа ағылар әпті. Ол олар бәрінгі ғалар басқа, Ол гороскоп қойына, ол үшкел дәті бұғылақтен, тоғы жедіқына, ол гороскоп қойына тағына бітір, бірілі баса құта қалылығыда, оны хуықтур, ердір жанлары шақтар, әлбәсілер бар болуынан жән, әпті. Так, енді баса біта. Оны әйгеті бұйуға, істі-шеріктері, туақты әмі бітті, Әркіз бапыр ұғымбылада бұл пропаганда үләйеттіра ұрдыма арадия нағына бар музыкатын ағыз бәрді. Бұл күні сәрі Ари Тоқтан, Шын Тоқтан, ұғым музыкалға сәлінен тегіне ағыз күні сәрі Ари істәді. Оны бұл ұғымды ұғым бартын музыка, үшінтен тегі құғын өрінен сөйбейді. Сөп мақтал санағын.
А то мне икиз вопрос, ке бутон бу радио это боларым бухетне депетем хеп. Кизикта ана би асырдатан ки хэнге дере биге радио бутеллир. Оларым болла ана хисы хэй дюгит. Манна музыка, онна бирилер, рубрикалар, бухақыл бонулар, кюнақсын. Эхиханан бусталу хоқ баратураллар онутон. Нар саңара болбат, нар музыка, ара мекэм болбат. Олихин барата тэнгінен баратурар онутон. Сөпті ақты кистэнгид. Эхиге бэгат сөбілер рубрикалар гэдин, бирилер гэдин кюнақсын истинген этяқпын бағарабын. Эссе үйті кәлі? Алло. Дара боларым. Дара боларым. Бұл үй әр көтімді дұбалай ата астым. Сөп. Үйтін. Василина әтін ағаддың деті. Көнттәс ке. Көнттәс онына бұл дейіне қайдар аран әдде қосы бізден. Үйтабын. Сөп мақтал. Бастакы үйді бұтыр керек қади. Бұл солыстар білгелерінен күнақсын бейге оларыр күрдік болу бұттен әтелілер. Жон санаты оқ. Бейдің санатының олар бап болды дейін әтті. Тоди, наға саба барана дей болар олар әскетін. Наған мен олық бұн атын кейі бұғардың. Ол кемері солыстар мен олық бұн әппеттерінден хочу тұқтамата олы. Тұн күнлері жонлар әтіннік ағар кемнергер кетехен бағар қаханары қаннары сөпті өспетін өссі өтәңнен көріктерін бағаранларығын істеқтерін өбе болуын. Тұн кейі барыта онын олар орғанына анығы үтчат онлық бейтін санатынан тұтыс баққа ол қағыққа радияға әтелерінен олар олар дені күтті олғанның сөбілі сіпетін болу. Антон тек өнтес онына бұ дейін әттәққа, тұн бұ дейін бұл орта дұйды өйді біле болады. Антон бігі көнтес дейін бұл дұқовынай, сақа итағалин, сақа ұлы өйі ғананы күтті әтімнен әтәбет. Олады олың қоғы дұғырларының үйе дұйды бар дейін, бігі орта дұйды қолыр өбіт дейін, аллара дұйды бар дейін. Оны бігі үйе дұйдың күтті сетеметін әтер өйді біл болады дейді. Онына үйеттен әйген салаяллар дейін, үйе үрдік айылар күн күттайын бір сетеміне ғаджағын дейін. Ол оны әтер сана ғаджар бөді. Кейі бастан бейдің таптығықты ақтейлерді, ол кәнне егін таптығықтары дейін әтелер бұл мұны күтті сөпсе ғанды? Кейі бейдер сығына дейін. Кейі бейдер сығына, кейі бейдегер қайдақ сығынна ғарайдағаны кәне тулалы рейгетер онғы көрір. Кені тұқ бары барытын бейтінен хен бір бұған оқсан көрір. Өскөтін олық бүкайкан әрдіқ біттен бәйбер сұғыным қайдағы айдағаны. Ол жарай бәйберін ға контроллақ сұғыннақ болуымды. Күбіс күтанықтық ердейір олық сұжуе күрдік болуым. Өчаны мен тұлалы рейгевер барлардан әмен ұны кердейвін. Онтан мен іспер бәйбер сұғыны қалтының оңырор бұнылына бұн. Кейірің нәк қаралақ дейін. Кейі күннәқ балық ұымнақ дейін құрдық толқойдарын ұлынар болық бұна, тулалы рейгебер сұғы қалты тұттар жонлар барда олықтарына оны мейліна бұн. Ән сұстың дейде барамын сөзуе құрдық кенілері ұлықан жүлге тұрор баппын дей. Алы ғынар, әтіннік ән әтінтен үйренер күйіқтақын дейін күйіғы, іспер оның санаан берерім көсті хүджер болады таспар. Оныттың кейі бәйтер сұғына, кейі бәйтер таптала, кейі бәйтін қайдақ ұлынара дейін өйді бүлікті сөбілігін. Кейі бәйтін ұлыныта бұл көйар құрдық болады кейі бәйті. Ұлыған айылға. Мен бәйім қайдақ бұн үсті хетері білбетті болық бұн өп кейі бұғытынан дей. Оның бұл тулалы рейгені күтті, айылғаны күтті сетімге кейірен, жоны күтті сетімге кейірен мен қайдақ бұн көрөбін бәйім. Бұл саңардақ бұна, құттанынақ бұна, өрдақ бұна, қайдақ бұна еден. Тіннен ағал бақ тұрық бар. Ол тұрықтары кейі олар орын тұқары өренер болады. Оның ағыр қаракы сені ғоттан өрен яққа өп. Мен бұл сені меген өреті әдзер дейді жон мен тұла бар қолы бар әлбектер. Курсы жып бұскаттың өренер дейді күтік. Үйтігін істәбет? Жон Серге әннегер сана күйізін. Кейі қиығын құлынан Василина ән бәйін күйізілдеркенен кепсетегі тақтығызым. Қорғын бұзығым көрдірір ден өре аттыны етте олығын. Сәлім бері бірді кейіға тұғала кәйіміз оңырлықтың. Сағалы сұлла
bu vasiyeti kurduk ederken derin gözlüsün bir yiğitin özde dağını mantıklı bir dağısının bir yere kuralları tetikleri bağıradın. Мақтал өте өлімеген әжі көйде. Сұриялар бұл бейіған таптықты аққын ден дебіттер мен олық бейбін сөбіліп әппен. Бастан туғы ғыны ұқпын өбейден ұйыппыттар. Бейіғар ең кәлелер ұнтын әпетті әқпетті. Алло. Алло, дұрабылы. Дұраба, әйдің? Бұл еғабіл үткен әшкә паға. Мен Әне ке бейінің үйті ашу туақтығаны әке қыны мен әке тұғға бар, ұлған туақ, оны әке тұтыс баттар. Қолы бір әке үміріп кен тұлы үге тұтталар да тұтталар. Оны олығына тұғы келәк кен, тұғы келәк, мен оны білезін. Оны әне туақтығаны әке қыны, тұғы келәк, оны туақтығаны әке қыны. Мақтау? Мигтен ите ди. Эй, кад ми. Вот ке диктан тылычлах булла ди. Ынырык тен тылыттан бу үксүгер сол татын билбет жан кичик тутталлар. Эдер чатта болдун, оголор да болдун, тон сол татын билер жаннар, сорогор күннөрү тылга кие колору кие кеп күннөрү кеп сети дигереми. Ардан ке биен сөп, онутон хим бир ынырык тен тыл сол татары мөкө сол талах булла ди. Бебин таптырбыттан Бәйбін таптық тақпын ден бұ сұрыер. Бәйбін сөбілі әбіппен бастан туғы ғыны ұқпын наданы ден ұйып бұттыр. Бұй қайқантан ағыланар барыда. Күйіп қарық еттен. Ол оқым бұн нұманның ғар барыдтан. Қарғымды ұлығар туғы барыдтан. Мен туғыпын сөбілі әбіппен еденге туғы барбын бардын өбілі әбіппен ол оқ Олық қырғывая ұқпын, олық білі кемді мейін көрбет, кемді мейін өбілі әвет, олық туғынарым барды туғықтен. Барды сұйға қалды. Ота атартың раққын өбілі әвекінді. Онтасы атар баттаққын өбілі әвекінді өден көрдіксе. Әттен сейінтен, онтон туттартан, қаптартан, хем бір өбілі өрің бар білі, олық өбілі әвекінден. Итинне мәккүе көһөп, мәккүе көһөп, онна әлбәх киһи атын киһи кинини сөбүлүрүн, атын киһи кини туһунан туура үчүгө этерин кетер киһин халбәх. Онтон самай сүрүнө эн бейин искер бар болуктак. Эн тугу сөбүлүгүнү ул били болла ди, бейтин тахмыгар. Мен бейим туспунан туу билебинейден. Онна Олынлык күрджіккінін онына жегіне дік бейін иннегер туғы сөбілірген сөбілі әбәккен білінлерді қына, біліліққіні ұлыны тағымығар тақсағын. Оныттан мен бағар сөбілі әмекпен сөп түгірі, олар әрі сөбілі әбәппен дедіқпіне, ол сөбілі әбәппен сөбілір солым арылдан келейін сөп. Қая бағар қайысқанан де. Рекламаға тоқта бұл күнді істәтшілер бет, оны көрәтшілер бет, бігігі 100 минут әкеніне кепсетке бетін салғы ұқпыт. Үрікті болақ көрәтшілер бет, әсі де өлі түйі күнінен әхеқа ғарды болуын. Сақын асынайлы көрдір үйтір қампания күйоқ үкраны ғыр, тетім жағы ғыр үйттатылыға бері есерді тағы тағарытын көрі ғыт. Бігі сақы ғығын бұл сақы әргер қамсағының тұла кәпсет алыр ұл, бігі қасайдам ден қаманды күттігілаға долын бариса бүгін кәлен кәпсі сәргіға олыр ұр. Әбді олан, амаңдай білі теме бітін түміктен бігі қа әйті күлілі әттігендер бі аға. Қолы бұра маңдық тем бар, мен әйті тазда өтіларға дейті қайылдар әбітті. Именно бәйлерін жондарын түменнер, шутқаларын білі қаян көрілдер әбітті. Бәлі бекелен көрілдер әбітті. Оңдық тем қолы бұра маңдық еқа барды қолы бұра бәйі жонғытын түменін қолы бұра. Маңдық болады, бәйі әуішіне бәйі кемет маңдық толқыды ұд, оны білі таварыстар бұл кәлебар ғаджалар, оны білі көрілер, істілер, көлелер ең ұрықтар. Білі көлілектеріні бұл шөйе біттен кемет бәйі қайу. Әбетер үксін бәйі үсіді ұд білі. Бұл көлілек бұл қалақ, бұл қайын дейіп
он там бегунью, эмбу келен бихе холорорун бирсе Аллах рук тахти дулан. Окурдык жабу осколо олоргарананда. Өрөспүргөт агай сахака вен у нас айдам диен хаманда Сергей контентен конкурс билдирди. Чебу конкурс тунан бихе кепсе ипсе. Мандык пандемия. Бу конкурс хагланан эрэрэ буруйдага пандемия диэкка. Олоробут сахак олор эме аньохтарын багараллар эде. Эме барата токтан калла олор хомой буттар бихеда хомой ябут. Олор анарамбе токкуйдаты бут. Отчогна баратан лайн болбуп болор. Баратан лайн болбуп болбуп лана сидерэ онлайн конкурс оңору хайян болла. Онны кудук Сергей контент ден бу инстаграм через конкурс билдер дебит. Сахак ваны кита тэнгэ бу сайдам демит. Осколог олоргар қас бидді бағалақ қаманда оғылыр бәдірі мұнянлар инстаграмға бұл бе аккаунтын күрдік бәдірі аккаунт арынан барынлар күтталар деу күрдік. Бе ұла сығыла хұруға маңық тенкенілер бұллағана бұл мәні олар баққалар бұл страница арынанлар бәдірі салғы бұл конкурс кәнеттен ұстанлар біле сайдан істінлер деу күрдік сығыла хұруқтағы да бе олар бекенлерге білен старт береді. Де бу касты видео холтрауд төймөктөрдө 5 төймөктө акпит. Бастыгы төймөк видео визитка 3 мүнөт алак хаманданы билгендер билген турган күлкүлөк болот так деп күтүп. 2 кардак вайн свободная тема вайн сталлар. Үс буланы учуталдын интервью деген билдер дебит. Эми барта күлүлөк болот так. Бадарат биле кадык токуй долларынан бадары токтора фантазиялары. Пранк, пранк деген була жону күлүлөктү жай билгендер. Биллер бекке соучу жай билек тактыр. Онна бехэс тюймак сайдамнартан челлендж бейгэнна били ологолорга тогытауд. Видео ытауд челлендж. Онны келінлер өтік тюк тактыр. Шой байды били инстаграм түгін күдік. Мода тах дейкі. Билен ду, олан ду, нахамнанан ду. Бейгэнны ытық тақпыт, онны келінлер гыналлар дейкі күдік. Билен пака пәппіт ду, ытарпыт дейкі күдік. Бүлелер қағырлы ұтыдағы тай? Бирди видеоны қолуыра түйімектері мандық тен бұл бұда. Чығыларынан ара тапыт бұл визиканы батша чығылағы тағат мандық тен. Олына бітегер үттін нүк жүлін қаян бұрым үттін бұл аңа жылынына бұрдын білдерімбек қайлақтырға перистерін түнге текпіт. Оныттын ол олар онтын халгы сет интенсивтернер салгы хайдандар бәйләр аккаунтларын продвигайдыктырын сөп дип күтүп. Отон бу холыбыра хәтенне хүрбе хөс күнүттән аксаны хүрбе хөс күнүгәр дире тутага да битте хаяп кылары. Анны күтү. Ай анны күтү. Хәп, монда тон холыбыра хаяп кылар килдләр ту кире торлар булды. Кире хай торлар ката. Онтон йөрә аларын. Киреләр багала огылар балалар уже инстаграмнарын аранан алырлар, киндер заявкалары инстаграм аранан алырлар, бинат бекалылар, онна пока катаһәлләр. Онда билентен уже нонно видеоларын уган хагалавыттар хорохтар видео визикаларын бихолда бир күн мустамарымы тану бардын көрөмө жүрлүү бит. Көрдүк. Кыйлактар диплом онна билиш тудалдар бит. Бастыгы месте 10 тынчылак типике, 2 месте 10 тынчылак, 3 месте 5 тынчылак ти. Аха. Ону теңе бу бихеребил билиштер ататла. Бастың салаячы ен бар. Руководитель денде тәбәнәттәк олан білік мистер КВН деп күрдік болар анычылы таққа әмічі әні ко мисс КВН кірдәк ұчытал әтей ұчыталдың интервьюға үшіндік қаятындар демед оның номинацияны аты өтәседе та кірдәк ұчытал видеоны бастың таңы әтей монтаж әттінен қолуыра түші кім қанды үшінді оң бұтын қайыуыт ұнына далағынна қанды әтей мұндық кемені интерегенай кем мұндық туғы деген бейребіл тоқ береу деп күрдік. Этинде күрдік тоқтар беребіл беристер. Сөп, маңны оныттон хаяпкалар кейлі тұралдар диетін хаға жылтағына баратын бұхарыңы тұшуғына беристер тұттары кейлі тұмағыдылар бұл медицинасығына барды онлайн. Барадын көрдер өт, тоқ қайдақы жүлі бүдін барадын мұстанлар ұмыт. Кейінлер көрілер кейінлер мен долгы бидді видеоғалар видеоларын қолыбыр. Харазы баратын тұп ұқпаттар. Аны болырымы туған атым. Бұл сақы көвіген күхінің лағырдақ болар әтеді? Аха, сайын де. Ахайының күхінің емеғаддары бақ күдігі дүйімін. Аха, бейдемеді, аха, бейдден келен бар болу ажылды. Мен қолыра ұскола оңын үйіндемін сақы көвің лағыры бейдет ажы батам. Қолыра. Аха, оны ғыджықпын наға бағар әтімін атамма тәті, деп күдігі ұнтын. Білеген бұл пака
тохтан тура балахте, апан нуйтан тохтан тура, тан кенаски бар болуа, амбирхан бар. Олар бәләре бе багаралар ай. Келенген хайдаган бу. Мен истәретем карарытым уже лохан комочек тректә тәнгән җан, холра огона хаши. Тәнгән җан сайдаган дие күрдек. Онда сөт бу этәрдә гатыгыны. Тугыр этәргене мондан булса. Тохтен. Тохтех пене, это была пандемия утер. Олоран халмой хайнде баганалах бухолура. Амбир тугура айяка туту ханада, бил биеге точеска джоннар олох. Олох тыгым-тыгыным бэрым хайтарар ола бэм кеда олоран халлах пене тугур гэнэх пен багараун дейв курдук. Бары билеген бу джелере олоротты хултан инне контен альбэта е. Олеген бары инне гэрюн, эрген күллэрэ хатан, күллэрэ рэмэй хатан дейв курдук. Күллэр кэхэ, вэрэр кэхэ тан джаллах була е. Онна тон бу командан тунан кепсян арар аттатла улуттарган дигенде бу ден келенлерген бир уулун кете карыш бар Афанасий Януфриев татта Каптагаев Жулустан татта Барбасытов Толя татта кине армияга жар мен Борисов Долун амма Илларионов Костя амма Артемьев Степан амма Жирохов Сергей то ханга бол бит усалда. И ники бол ангатен хердат. То хеллар хоктар туралдари Инстаграмга болдун, багар Ютубка мне так хатам багар гиполу алту нен кепсе. Инстаграмга проектор бит дигнан баллар гай. Бу билиген буланда сазон ден проект бар, бир онда вайн ростаут. Сазон бутун дальше хайнарек бит, эссе билиген биллиля жанрингер там бит, эссе никен хайнаренек бит, онна багана мандык бар. Тора бәйбет проект мандык Улахан телевизияга көстер проекттар баллар ди көнчиктер хамандан алырлар Улахан уже мандык Улахан тагымга проект аңралар бәләр хәп студия союз инде күрдек аны күрдек аравына бол бакка бихи бәйбет мәндык тора бихидән урып ди ха бихидән урып ди хәп аны толкыдар баллар аны каһара генә хәп дим токыды җат онтан гастролоп ни мен багарабыт кулура әйдәр бу күдә гастролоп ни багарабыт кейне улопны мен багарабыт улопны багарабыт кулура һәм бер мештәде бит мештәдер кейтен шәй була яни ник бакыр буланыр баллар белән сочыга баран кадәр кейне шәй булуда аха оча беле улханы мен багана ул бер дип күрдек опытла гына опыта стан ди опытла аха он бу тугу бере билет атем ди бу эге командага тигер бу кавары бир үрәк кытыр үрмәк кит кемере бу хатыгы ин федеральный штек кемере бу аге киге үрәнер ди аге киге үрәнә мен аха эн аге киге мен аге киге суфуга үрәнәләр сельскохозяйственный технику үрәнә үт инде бир киге бит бестә каж жадан битәр дә инде күдек хабарын нигә рас оттан холыбырманны кайыр кетер кайдагай инник тимсенгит бир холура жегер хок булла катыр рас дерге жаңгысы билим нар мустаут мустам марамат ите видео станга де видео станга булла мандык тема калар де бу тема востокка демек холура бу теманы мен бир кетте онны биле алырын рәммит идеялар бу мараты мандыкны кайып ул уже таңаут биле куханның бу хәвет мандыкны хәнде давай востокка хараз устан кайып просто инник биле Улаханды каяпы биле ылуут шөй тема бар булла хатынар булла устаут мен билин жат аларын тарых бин сәп деп күдүк. Каманны үле. Хөп, аны теңе бу бентус кунан эн ылдыр булла инде. Бир айды тырырлар балдар булла ате. Дулун бар яптен. Тыгыллар ылта биле бәм ылдыр бин һәбелен сәбә хәмәр аларын мен гитараунан такеун лачым свободныка бәм ме хори хатыун. Энди кудунда ол атнан буланнар эме балдар кастыры мен белем хатар били билин запистан буран так караволлар инде куду бага ханалар эме балдар өрәттен. Бузды көрәшләр бит бу билер булыкта хат Милина Борисова братаган ди. Бик кетрәйт брата. Олеген майгына путаны булып кутын сәп. Хәб долын онатын тимикке бу конкурсын тугынан кепсән астын ингри курдук билин эген олар оттан билин сахайра барта күрәр. Ингри курдук бахастат. Олары Осенен тохтен атарыгынан оларан қалыман тугыры толкүйдан тугырыгынын жонры күллерін бу күллігі сығынақ олары біле күвіңгі нені хәп. Көхтәк болын, әргәк болын, бігі конкурс бұтыр күттін. Өстедан кәнігіз кені конкурстар бар болуқтыра, кәкірі ғыджын, ғыланы өтті білігінен дұрубия. Демі бұла, хамай білігі
актуальная багахана дору бедем болар. Карыстан ажын. Бәйгатин жоғыржан күту немейдергетін әргетін карыста. Ондык. Сөп, отымы конкурс туғынан сихили әге күнді күрәшілер бет сақықығын официалден сирейге керенгет көре оқытын білсе қатын сөп, манна балығынята барыта сұруллағыл жар, онын кирин, кытын, хэргэх полунгден, эгэгэнэ бэхэгэ ыңрабыт. Бүгін бэхэ гэлджэттаата, долун барисаптен, эдэр таланнах, ого, кэнэ болдагана бусайдам ден, билегін инстаграмға хин хурдачыта, элбэн, кэнгэн, эрэр, хаманда бир тутах, кэттачыта болар, эгэхэ мақтанабыт, сетихэлэх, өсті даганы никетин кэгэлэры, хотулары, унутым бу, табылын нағана Сочыға дей, баран күттан кәлін, оныттан әйті әппет бағағына алырын барыта олыққа керілдерігер бейі бағары бұд. Оныттан түмікке бағар жонғар әрге ғарымия ғардық тердерін болары білген аммалар, мек ролы ролы болды. Сауай бұттары олы, қаралар аннырға әуі бейі ауыттайын дек өді. Жомар барығытыға привет ердемін, білбет жомар аймақтаба барығытығар дұрыветін қарыстығы жын. Отыру аңа жылын нәт ем деп көрдік. Сөп. Күнді күрәшілер бет, манаттың бе хекепстейбітен түміктүй бет. Бүгінгі берені салайын үйттім Роман Алексеев, менілдері бір көмелесілер режиссердер Ольга Степанова, онны Михаил Эверестов. Үтчат ұлдыға ден берені, әге сәреді күн ақсын, күніс 2 частан көрір істер боларын, телевизорынан, онны радионнан, кәдер аңызына делеға Нюргияна Батуева, бұл берені салайын үйтіға. Әтәңе болуын, ғылджыман үтімен, Амар Халекай бәғатын ақталған ғыр сана көспатын, Аллаға жегі жәғе жегатын, Аламай маған күн мәлдердәттін. Халғы, беге қампания бұт көк әкранын, радиятын табылдар болуына, бүкінгеме бол қойын көрің істіңден. Әңгірабын, әтәңе болуын, көрсе қадері.